Yes, oriire kurungi kandi gyebare omureebi wa KR Media News Center ekyokukora nekyamaani live clear kandi ijuka nituba nitugyenda omu maisho kworeka tukuhereza ebintu bingi munonga nakusinga ebikwatagaine na n'omubyanga byaitu orunaku rw'erizooba nitugira nti kandi enjura nyamwingi ecwekyereize ebintu omu disiturikiti ya Rubirizi kwonka nitwebuuza iwe nk'omwebembezi niki eki obaasa kuba nokoraho bwanyima y'enjura nyamwingi okucwekyereza ebintu omu disiturikiti ya Rubirizi. Rubirizi disiturikiti n'ebintu bingi ebicwekyereziibwe kwonka tutakagikira aho, onyikirize ngyende omu maisho n'okureebeka ngu nimpitsyaho kandi obutumwa bw'obusaasi kandi ahari Julius Tumwebaze Julius itwe nka management ya Kera Media News Center nitusaasana naiwe hamwe na na famire yoona ahabw'okurugaho kandi omugurusi wanyu ninga shi muzeeyi baingi ou barikumanya nka Fish Guard. Mazima nitusaasana naiwe kandi nitugira nti Mukama Ruhanga abaase kuba nagumya famire egi na niiwe mukuru Julius abaase kuba nagira omu maisho n'okureka nakugumya hamwe na nabatahi baawe na na famire yoona ahabw'okurugwaho omukundwa munywani wanyu kandi mutahi wanyu atari muzeyi wanyu just munywani wanyu mutahi wanyu abaire nimuganira nawe na buri kimwe kyona mukaherezangana kandi amagyezi obu mubaire nimugyenda omu maisho n'okureka nimwikiririzamu mukwenyumirizamu kandi na n'omugano muhango ogwakozire aha side yanyu okuboorora akabakuza akabasomesa mazima muzeyi mukama akuhereze ekihumuro kirungi kandi owakutebekanisize mazima nti esaaha yoona Turiyo nitwiza naiwe kwonka nka family nigira nti mugume kandi mugume munonga. Kyabaasa kuba nikiikirizibwa nitubaasa kureebaho nkaitwe nka management ya Kera Media News Center kureba ngu ogu omukoro naitwe twaguhaisa ekitinisa twabaasa kuba nitugu streaminga live kwonka tuza kubanza tugaaniire na na family ku yakutwikiriza nituza kuba turi omumaisho nitubaheereza bamwe abari hare mubaase kuba nimumanya ebirikuba nibitambura kurungi omu maisho kikwatagaine na n'okuserekyereza omukuru Fish Guard kandi aho omuri Omubanda. Ningira ngu amazika n'obu garaabe gari, famire n'ekuba neegyenda omu maisho n'okuhika neemanyisa ekiraabe nikitambura kurungi omu maisho. Turikugumizamu, nimba ninkugira nti kandi munywani wangye, ebyanga ni bingi munonga ebicwekyereziibwe kandi enjura. Kwonka n'eky'okutangaaza bwanyima y'okushanga nti bamwe omu beebembezi nainga shi abeebembezi benyini abari omu buyinza nainga shi abari omu bwebembezi tihaine ekintu ekyakozireho nainga shi eki baakozire kugira bati Beitu kandi abo abaateerwa enjura, reka tukwate omwanya tugyende omu maisho nituza kukora ki? N'okuza kubirukangiirira. Abaateerwa enjura hariho ki ekiriyo nikigyenda omu maisho? Aho okaijuka ngu nka ebicweka bimwe ebisiisirwe ebintu byabo, kandi nomanya ngu hati ka turiyo nitugaruka aha masomero ninga shi abaana barikugaruka aha masomero, omuzaire ninga shi omuntu weena omuhingi, Rubirizi disiturikiti nebeesingira aha ntaasya nk'ibiri, obuhingi nana obujubi. Ahabw'okuba oburiisa ni bukye munonga. Obuhingi na n'obujubi niyo entaasya yaabo. Amakuru g'ekyo ti obujubi bwafunamu ekizibu entaasya neeba nkye. Kandi ebihingwa nabyo byateerwa munonga enjura ninga shi byasiiswa enjura nari orubaare, embeera neeba yaayongyera kuba neetabukira kimwe. Amakuru g'ekyo ngu enjara neeza kugira omu maisho neekora ki? Neeteera. Kwonka bamwe omu bantu nk'abeebembezi bo nibafokasinga aha tayimu eriya ey'akaruuru. Ningira ngu nimuza kuba nimubareeba. Kandi babaasa kuba nibakwata omwanya nibaija, niinyenda kubaheereza eki, niinyenda kubaheereza eki, kwonka eky'amaani eki omuntu wa buriijo eki arikuba naayenda n'okwenda kureba ngu baamuheereza kumuhikaho akamuhuumuriza kandi bakagira n'ekintu eki babaasa kuba nibakora ki nibamwirukangirira. Ku turikuba nitureeba omu bicweka ebindi nituba nitureeba ngu bamwe omu bantu ninga shi bamwe omu beebembezi nibaba nibirukangira abantu baabo. Ku yaakugira ekizibu kyona ekyagwaho, bo nibaba bakwatsire omuhanda bakozire ki? Baatambwire. Nitwebuuza abeebembezi ba Rubirizi waagwani? Nk'engamba y'ebiro ebi, imwe kandi muri ahari ki? Ku turikugira omuntu ou twabaasa kuba nitugambaho, mutandika kugira nti kandi twagwera side. But nitugamba eki kyenyini ekirikuba nikitambura kurungi omu maisho. Kandi twafuna information nayo nituba tugiire omu maisho nitukora ki? Nitugiheerezayo. Itwe nitugamba ekyo eki turikuba tukozire ki? Eki turikuba tureebire. Eki tutareebire titukakigambaho. Omu bicweka nka omu bicweka nka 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 Kagando omu Masaka, Kyambura especially omuruka gwa Kyambura gwona gukafuna ebizibu aha kikwatagaine nana eihunga ninga shi orubaare nana omuyaga ebyagyezire omu maisho n'okureka nibikora ki nibiteerwa nibiteerwa nibiteera ekyanga ekyo. Ijuka ngu ebintu ebyasisikaire harimu entookye, muhogo, ebihingwa byona, byona bikagyenda omu maisho nibikora ki nibisisikara. Kandi mba ninkugira nti munywani wangye aba abantu nibaba nibenda kugyenda omu maisho kandi nibamanya kiri ekirikutambura kurungi omu maisho aha nshonga nakusinga munonga aha kikwatagaine nana abeebembezi baabo. Nitwebuuza enyimaho. Obu noshanga ngu omwebembezi nateekamu amaani akihurira ngu orubare rwateera, ateekamu amaani akora ki? Airuka oba ngire ngu ekindi ekizibu oba nikiruga oba nikiruga ahari ki? Kusanga omwebembezi takufayo kugyenda omu maisho orikuba naaza kuyamba omuntu wa buriijo. Ekintu eki nikigyenda omu maisho kwonka nikinkyankaranya nyowe nkanye. Kwonka ningira ngu omwebembezi aka niko akaire aku oine kuba nookora ki? Nookora. Omwebembezi obu nibwo bwire obu oine kuba nookora kureka ngu wagyenda omu maisho n'okureka nookora ki? Nooyamba abantu. Kandi ijuka ngu eihunga erindi Ribaasa kuba niriteera za Rwandaro nana omu bicweka ebindi ebyetoreire Kicwamba sub county, Ryeru sub county, ezo amazima egyo z'omumaisho nisisa ebintu by'abantu oreeba nk'omuntu ogira oti kwonka kandi nk'eki niki. Ijuka ngu omuri Ryeru omuri Mushumba teekaho teekaho Mugogo, oteekeho Nyamiseke. Nana amaju gakagyenda kwonka tihaine na kintu na kimwe ekyabaasa kuba nikitambura kurungi omu maisho kureka ngu abantu baagyenda omu maisho kwonka nibakora ki nibayambaho abantu ba buriijo. Ekyo nikyo kikuhika kikankyankaranya munonga nkebuuza kwonka oku abeebembezi babayo bo abeebembezi babayo. Kwonka ijuka ngu munyikirize ngyende omu maisho kandi ninsiima aha muntu ogu. Ekyo nituba kiri kirungi omuntu yagyenda omu maisho nakora ki? Nakigambaho. Munyikirize ngyende omu maisho kandi ninsiima omuntu ogu Honourable Cadet Benjamin Buturo. Ijuka ngu Honourable Cadet Benjamin Buturo ku yareebire eihunga ryateera nakusinga munonga abantu b'aha nkungu akaraba akwatwaho munonga kandi baba kubi munonga yabatwara ab'omuruka gwa Rumuri. Yabatwara obuhunga yabatwara ebi yashemereire kuba nabakora ki nibatandikiraho. Nk'omuntu wa buriijo kandi nk'omuntu nk'omwebembezi kandi nk'omuntu arikukunda omuntu w'ahansi. Ekyo ekyo nooreba ngu n'ekintu ky'amaani. Ijo akaruga yaakwata yaatwara obuhunga aha Rutoto nk'oku omuri Kaseenyi, Kinoko n'ebicweka ebindi ebyasiisikaire munonga yaagyenda omu maisho kandi naakora ki naabiirukangirira. Nooreba ngu n'ekintu ky'omutaano kandi egyo egyo niyo saviisi y'omuntu w'ahansi ei yaakubaire naakora ki, ei yaakubaire naayenda. Kitari ky'okuruga aha kandi ahabw'okuba omuntu orikuza kuza kumuheereza kuza kutimba omufuregye okabura kumuhereza kandi ekyokurya aho nimba nindeeba ngu embeera neyo neija kureka nesisikara. Ningira ngu disiturikiti nk'abebembezi ba disiturikiti nabo mwine kuba nimutekamu amaani kureebeka ngu mwagyenda omu maisho n'okureka ngu nimwegyesa abantu obutasisikara ebihingwa byabo. Ningira ngu na environment ku erikuba negyenda omu maisho n'okureka nekora ki nehinduka noza kushanga obundi nakyo kyaretaho obuzibu. Mbwenu ningira nti hakiri abekikukwataho mureebeke ngu mwagyenda omu maisho n'okureka ngu nimuyamba Kandi omuntu wa buriijo akusinga munonga embeera ku eriyo netambura kurungi munonga. Ninkiriza nti Honourable Cadet Benjamin Buturu wasanga ngu esaaha egi nayirukangira omuntu wahansi akikwatagaine nana embeera nk'egyo nkoku eriyo netambura. Yateera eihunga akakwata omwana akagyendayo hati omwebembezi ari omuntebe noba orinzire ki? Amakuru g'ekyo nti nkawe nk'omuny'eishengyero owabaire omuny'eishengyero aine ebiteekateeko kandi aine nana eki ariyo ninga shi aine vision hamwe nana okureebeka ngu nana mission yabaasa kuba nehikiirira y'okuza omu paramenti kandi obundi yakubaasa kuba nayongyera kuba nayambira kimwe omuntu owa buriijo aha nshonga nk'ezo. Nimwo abantu ba buriijo aba nibaba nibenda ebintu ebyakubaasa kuba nibigyenda omu maisho n'okureebeka nibikora ki nibahumuriza mbwenu aha ruutu egi. Reka tureebe embeera ku yaakubaasa kuba neekora ki? Neetambura. Ku erikuba neegyenda omu maisho, n'okureebeka ngu ninkworeka aha nshonga ezindi, Rubirizi disiturikiti nitumanya ngu nigwo omwanya mukye munonga kandi abantu bariyo nibeyongyera kureebeka ngu nibaijura, nikimanyisa ngu any time omwanya niguza kukora ki? Niguza kweyongyera kuba nigugyenda omu maisho n'okureebeka nigukora ki? Nigwijura. Kandi onyikirize nshube ngambe aha nshonga egi, noomanya ninkunda kuba ningamba aha bintu ebirikuteganisa omuntu wa buriijo. Obu hati twamara emyaka ikumi, turiyo tuza omu myaka nka 15 kuruga Rubirizi disiturikiti yaatunga disiturikiti. Kwonka ab'egomborora ya Kicwamba okutandikira ahari Kyambura batuura nibateganisibwa okufuna ekitimba kandi enyamaishwa ezirikusiisa ebihingwa byabo. Nk'oku naanagambire nti Rubirizi disiturikiti neetahiza omu ntaasya ibiri, obuhingi hamwe n'obujubi. Eby'oburiisa ni bikye munonga tibiri bingi ahabw'okuba abariisa ni bakye kwonka abajubi hamwe na n'abahingi nibo baingi munonga omu disiturikiti eya Rubirizi. Amakuru g'ekyo ngu ni agriculture niyo erikuba neetahiza abantu aba disiturikiti eya Rubirizi. Amakuru g'ekyo nti ahabw'okuba nooreeba ngu obu hati Rubirizi disiturikiti erikugyenda omu maisho n'okureka ngu neteganisibwa nakusinga munonga abantu ba Kyambura baaba nibahinga pamba yaabo nibahinga ebihingwa byabo noshanga enjojo zirikuruga omu irindiro ry'enyamaishwa erya Queen Elizabeth National Park Zityaana omu maisho kandi nibikora ki? Nizitaahirira kandi abantu bakyambura oreeberana na kimwe kuriya aha kicwamba kuriya ahansi omu misiri yaabo kwetoroora mpaka na Narieru. Niwe nooreeba ngu sub counties ishatu niziteganisibwa munonga. Reka nibo abantu b'omu Masaka bo nibarira kimwe ahakuba nizigyenda zikurosinga zitaaha kunuya omu maju. Amakuru g'ekyo nti any time nobaasa kushanga zaaza kurumbana n'abaana ninga shi famire zimwe famire oshange kandi zareeta obuzibu. Ningira ngu ku murareebe ekintu kirabaasa kuba nikigyenda omu maisho n'okureka nikinkizamu ekyo noba ori omuriijuke nti mwine kuba nimugyenda omu maisho n'okureka ngu hakiri nimukoraho eki mwine kuba nimukora. Ningira nti, Munywani wangye nkimuka abeebembezi abamwe abari omu ntebe, mwine kuba nimukora hakiri mukateekaho enteekateeka z'okureka ngu mubaase kuba nimuyamba kandi omuntu wa buriijo akikwatagaine nana ekitimba ahabw'okuba hati emyaka ikumi turiyo nituza omu myaka almost 15 ekitimba tikikazamuga. Ninteekateeka ngu nkaba naagambireho nana omuntu omwe yaagira ati aa ekitimba nikiza kuzaho kwonka tarabasikire kuba naagyenda omu maisho n'okureka naatunga chance y'okureeta ekitimba ekyo. Ningira ngu embeera nk'oku eriyo neetambura. Beitu kandi ijuka ngu ku turikuba nitugyenda kurungi omu maisho, ku turikuba nitugyenda kurungi omu maisho kandi we omuny'ishengyero owa Bunyaruguru obwa hati Honourable Honourable Ntamuhiira Twesigye kandi we arugireyo yaayamba munonga. Webare munonga Honourable Nkiriza, ngyenda omu maisho kandi ninkusiima kugira nti webare kuyamba aka akasigazi aka Katerera akasigazi ka Katerera akikwatagaine na Education okumuyambaho ningira ku wareebire story yeye ningira yakukwataho wabaasa kuba nogyenda omu maisho nokureka ngu hakiri nomuyambaho musemeza ogwo ogwo musemeza obaasa kuba nogyenda omu maisho nokukora ki nomuyambaho kugira ngu yabaasa kuba nagyenda omu maisho nana okushoma we ari nankeegi kandi ijuka ngu niryo ishomero eri wabaire noshomesaho by the way egyo technical eyi wabaire noshomesaho Ningira ngu webare munonga kandi twine kuba nitusiima because nobu orabe ngu bimwe tibikatereire kwonka twine kuba nitukusiimirana n'ahari ekyo okuyamba omuntu ogu. Kwonka teekateeka munonga aha muntu w'ahansi. Ekindi ekyakabiri, gyenda omu maisho n'okureka ngu wakora ebi waraganiise. Ku oraabe otakwenda kubikora any time noba nomanya ngu akaruuru nobaasa otiiza kukafuna. Ahakuba abantu bo nibaba nibakora ki? Nibaba nibareeba. Itwe nituba nitugamba ekiriyo nikigyenda kurungi omu maisho. Mbwenu Honourable John Twesigye Ntamuhiira. Kora ebintu ebi waraganiise kwonka tinkuhamya ngu obundi ahakuba nindeeba obwire bwatandika n'okuhwayo obwo nobaasa kubikora ahakuba ijuka ngu university y'abantu abarubirizi nibagyenda oku okagye baraganisa omu biteekateeko byawe ebi wabaire nogamba okuza omu karuuru ekyo n'eky'okubanza okakibaraganisa kandi wabaraganisa n'okuza kubakoora na irwaro kubateeraho ishomero eryakubaasa kuba nirigyenda omu maisho kandi niryegyesa kandi omwana wa buriijo ningira ekyo nakyo kikyaremire omu bintu nka bishatu ebi waraganiise ningira ngu okateekaho radio ebya education n'ebindi Obikozire ekyo nitusiima webare munonga but omuntu omuteezi w'akaruuru naaba nayenda ekyo kyenyini kandi naaba nayenda na service delivery. Nigira ngu nikiba kiri kirungi munonga wabaasa kuba nogyenda omu maisho n'okureka ngu notereza egyo enshonga hamwe na n'okureka ngu ekintu kibaase kuba nikitambura kurungi munonga. Ijuka kandi nka. Nka Kera Media News Centre, nitubaasa kuba nitutambura kurungi omu bicweka bitari bimwe na bimwe. Yes, turikureeka ngu tubaase kuba nituteekaho enshonga nyingi munonga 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 esiti. Yes, tubaase kuba nitugyenda omu maisho kandi tukuheereza. Ninkugira nti nkaitwe nka Kera Media News Centre, management ya Kera Media News Centre, system turiyo nitugyenda omu maisho kandi tugura ebyoma bingi na munonga waaba nooyenda omukoro ogwo tugusitreaminge obu hati, nitugusitreaminga kurungi munonga nigyo mukare eki twakozire aha mupiira. Kandi twine ebyoma n'obu yaabaire atariho nanka egi amashanyarazi n'obu yaabaire atariho ebyoma kwonka tukamekinga sure kureka ngu tusitreaminge ogwo omupiira kandi gukabaasa kuba nigushohora kurungi na n'ababaire batariho baagureeba omupiira ogwarubiriize. Mbwenu nimba ninkugira nti eki oine kuba nookora n'eki kimwe kyonka reeba ngu obaase kuba nooturiza kandi emirimo tugire omu maisho n'oruka nitusitreaminga kandi ninga shi tukore ekintu ekiri live and clear. Ekintu eki ku kirikuba nikiza on YouTube nobuza kuba emyaka kikumi noija nogarukayo kandi nokora ki nokisangayo oba n'embaga oba niki hati nk'embaga y'omukuru kikaaka nobuza nobu yakubura naza kuriya aha YouTube nakora ki nagisangayo neeba eriyo ahakuba omukoro nituba twagustreamingire tukaguteeka aha YouTube okareebwa ensi yoona noba ijuka noba guri aha global ninga shi aha mutimbagano gw'ensi yoona na n'abakuba bari nkahi nibaba nibagureeba mbwenu tuhereze omurimo Tubaase kuba nitutambura kurungi munonga. Enamba zaitu z'esimu ziri aho ahansi. Teera esimu tureebe ngu tubaase kuba nitutambura kurungi munonga. Twine MTN and Airtel. Byona nibiba biriho kurungi. Nituba turi on YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok kandi twine na na website. Byona nibiba nibitambura. Nitubaasa kuba nitutambura kurungi munonga. Kandi anytime nituza kuba nitugyenda omu maisho n'okuba nitubamanyisa nti twaza kutandika kuba nitukora ebindi ebintu omu bwire bw'omu maisho. Nobaasa kushanga hazaho ekigambo BTV. Hey! Mbwenu muri aho. Itwe nituba nitugyenda omu maisho kandi tubaheereza. Kwonka nituba nitusiimira kimwe ab'okugyenda omu maisho n'okureeba ngu nimutuforowinga. Mazima nituba nitubakunda munonga munonga munonga. Munyikirize, nituba nitubakunda munonga. Kandi ekindi ekyakabiri, tinkubaasa kuba ningyenda omu maisho n'okuba ninduga aha ntagambire aha nshonga. ekwatagaine na n'eishomero rya aha nshonga ekwatagaine na n'eishomero rya Katunguru Seed School. Katunguru Seed School Hamwe na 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 Kasaka Primary School. Kasaka n'eishomero eriri ahagati y'abantu kwonka noreeba ngu eishomero rikiri omu mbeera mbi. Tinkumanya abakukora akakiiko ka Education ahari Rubirizi District, Omukuru Bill, oraizire ki kuza ahari Kashaka okeetegyereza eishomero eri nk'oku riri. Hakiri mukabaasa kuba nimugira omuisho n'okwaka nimurikora repair. Tugire ngu nakugira ngu riri aha mwaro nikyo mutakwenda kurufeeraho ninga? Seed School Katunguru Seed School nitureeba ngu nahatiiya abaana nibashoma na n'enyamaishwa. Ninza kutandika kuguma nimbareetera ebishushani, naaba ningamba aha kintu mbere nimubaasa kuba nimukireeba. Ahabw'okuba nimbaasa kugira ngu obone n'ebyarama. Ninza kutandika kuguma nimbareetera ebishushani, naaba ningamba aha kintu mbere nimukora ki? Mbere nimukireeba. Mbere pakeginge kurungi pakegi yangye ngiteekeho aho. Nooreba ngu hati ku orikuza aha ishomero rya Katunguru Seed School, mazima noshanga ngu enyamaishwa ziri hariya, enjojo ziri aho, embogo ziri aho. Orunaku rumwe ku yaakukarize kubaho butandu aho, Tikugyendeza kugira ngu ebeho, kwonka ku haribaho bitando aho omwana w'omuntu yaija yafuna oburabe ninga shi yafuna obuhuta ahabw'enyamaishwa egyo, nigira ngu muriijuke kugyenda omu maisho n'okureeba ngu nimukora ki, nimuteekaho ekitimba aha nanka egyo aha ishomero eryo. Kwonka obu hatiiya nibabagambira kandi esente tizikaabura, kwonka nindeeba ngu tihariho ekintu ekirikukora ki, ekirikugyenda kurungi omu maisho. Eishomero eryo ku ryateebwaho ninga shi ku ryarobingwaho Omukuru Cadet Benjamin Obutuuro, ninteekateeka ngu na hati tihaine ekintu ky'amaani ekyakozire ki, ekyayongyeirwemu. Ninteekateeka ngu mwine kuba nimugyenda omu maisho n'okureka ngu nimukwasaganya egyo embeera, tubaase kuba nitutambura kurungi omu maisho, tuteere kandi ekintu na n'omwana w'eihanga areebeke ngu yaatambura kurungi na n'okuba naareeba embeera nk'oku eriyo neetambura. Yes ijuka kandi omureebi wa Kiara Media News Centre, nimba ninkurira kimwe eky'okuba nookora nikiba kiri eky'amaani. Ekindi ekyakabiri onkirize nti. Ekindi ekya kabiri, onkirize ngu nimba nigyenda omu maisho n'okureka ninkiriza nti buri kimwe kyona kiine akaire kakyo. Kandi buri kimwe kyona kiine obu kishemereire kuba nikikora ki? Nikikoma. Mbwenu twaba tutagyezire omu maisho n'okureka nitukwasaganya embeera, nogira nituza kuba turi nkahi? Twaba tutagyezire omu maisho n'okureka nitukwasaganya embeera, nituza kuba turi nkahi? Ekyo nimba ninkigamba kugira nti hakiri mubaase kuba nimugyenda omu maisho kandi nimureeba ngu twine kuba nituhinduraho aha nshonga zitari zimwe na zimwe tugire ekintu eki twabaasa kuba nitukora ki nitukoraho. Ekyo naakigamba na mutakiza kuza kunteera nankeegye amacupa kwonka nituba nitugyenda omu maisho reka tubigamba. Aijuka kandi munywani wangye turi hanu omu rurembo rwa Mbarara niho tukubeesingira nimba ninkugira nti eky'okuba nookora nikiba kiri eky'amaani kandi nimba niinyikiriza nti mazima rukundo egumeho nimba niinyikiriza nti buri kimwe kyona nikiba kiri kirungi kwonka tinkuza kurenga waaba ntagambire akantu aka nti mugyende omu maisho kandi musapotinga aba aba Rubirizi Film Festival bari omuri Katerra kandi bakuba nibagyenda omu maisho kandi nibakoresa ebintu bingi munonga munonga na n'okureka ngu mubaase kuba nimutusapotinga nka KR Media News Centre Kandi titwire nituza kuba nitugyenda omu maisho kandi nitubaheereza ebintu bingi munonga, kwonka nitwenda kuguma nitufokasinga aha muntu wa buriijo tureebe we nk'omwebembezi wa gwani. Tihariho kintu ekirikunsaasa, ekyo nakyo ka nsube nkigarukemu, oba reka nkigambe omu runyaruguru, tihaine ekintu ekirikunsaasa kushanga nk'omuntu noshanga abantu ba mugogo bataine mashanyarazi gakukoma ow'amande. Nyamisekye, Mugogo y'okubanza Mugogo ya kabiri. Ekizibu niki? Tinkumanya oba ekizibu oba nikiruga nkahi kushanga abantu ba Mugogo bataine mashanyarazi, abantu ba Mugogo Nyamisekye bakuteganisibwa emihanda. Bakagiza kureka ngu bakagiza kureka ngu hakiri bafune ekikwetebwa ngu ni. Nkigambe nta aho, bakaba nibenda kureeba ngu hakiri bafune eki barikweta nka bafune nk'egomborora. Kwonka nimanya ngu egomborora teragyeza omu maisho hoona ekareka neekora ki? Neebaho. Ningira ngu aho niho kyakwasize omuhanda n'okureka ngu kikora ki? Nikirema. Kwonka ningira nti egomborora kugira ngu ekabaho, obundi bakaba nibagyenda omu maisho n'okureka ngu nibatungamu ekintu ky'amaani munonga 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 esti. Ningira ngu nikiba kiri kirungi twagyenda omu maisho n'okworeka ngu nituyamba abantu b'ahansi, reka tuyambe abantu ba buriijo bareke ngu bagyende omu maisho kandi batunge akandi obuheereza burungi. Ninza kugira nti otakarugaho nasigara ndi Rama UG. Kandi nimba nikugira nti webare kuba nogyenda omu maisho kuba noforowinga, otakwebwa kuba nosubscribinga, nolikinga ahari Kiara Media News Centre on Facebook, twine Kiara, twine page nibagyeta Kiara Media News Centre online, on YouTube Kiara Media News Centre. TikTok KR Media News Centre, website krmedianewscentre dot wordpress dot com noba nogyenda omu maisho nokureka nokora ki notufuna and Twitter at KR Media News Centre.